Kokborokni student rokno haino hailamsago tini sing naileinai Modern Indian Language eba MIL BA second semester Kokborok Foundation ni MCQ no singkisa naileinai norok screen o nugui tongkhana Modern Indian Language Kokborok full mark 50 Kokborok Foundation second semester o obono phwrungjagui tongo tini sing naileinai MCQ Unit 1 ni MCQ An overview of Kokborok language and literature. Kokborok kok tei kogrubai ni laibuma rokno tui. Obongka BA second semester foundation ni syllabus. Norok obono net o download khaina na khanai mano. Tini sing only Unit 1 ni MCQ no naileinai. Faiding ke sing MCQ thanglaisinai. Norok video no paithak jora nai tongdi. Haike amongka MIL eba Modern Indian Language Kokborok Foundation ni MCQ oro ang nokno Unit 1 ni simi MCQ phunuknani chesta khainai oro puila Unit 1 o tongo language family kaisa kai mariwi ang pori thangnai tei oro answer bo norok nugui manai answer norokni bagi kisa subida wngui mano exam rogo oboni bagi norok video no paithak jora naidi ang oro question porinai tei answer bo oboni logi norok no phunuknai number 1 o tongo Tripura khakchangma khumbar boi sabo sei tei bo bisio oboni answer wngkha Sadhu Khushi Krishna eba abono bolong raifano hinui mano o bijab no sika 1936 bisio o bijab karijaka number 2 o tongo Kwtal Kothoma Kogrubai Blai Komthaining Sabo tei bo bisio Kwtal Kothoma Kogrubai Blai Komthaining wngkha Sudarno Deborma o bijab karijaka 1954 bisio number 3 o tongo Phirogui Phaidi Rwchapmung Swinai Sabo Phirogui Phaidi Rwchapmung bijab swinai wngkha Sunacharan Deborma number 4 o tongo Kokborokni umor bwswk wngui man Kokborokni umor bwswk wngui man hinkhe 1200 থেকে 1400 বছর বা বেশি আপনি হলো নাম্বার 5 ও tongo Tribal History of Eastern India bijab no swinai sabo o bijab no swinai wngkha Dalton আপনি হলো 6 নাম্বার o tongo Element of Science of Language bijab no sabo swi Element Science of Language bijab no swinai wngkha Irich Jahangir Sorabji Taraporwala bongkha o bijab no swiyo abni yagulo number 7 Linguistic Survey of India bijab sabo swi Linguistic Survey of India bijab no swinai wngkha George Abraham Grayson o Linguistic Survey of India no swika next question number 8 Kokborok hayungni bo kok bosongni phaika answer tongo Sino-Tibetan language family ni Kokborok achai phaika number 9 Kokborok bo kok bedek ni ongkhori phaika Bodo Dimasa kok bedek ni Kokborok achaio number 10 o tongo Kokborok basa o sahitya bijab sabo swi Kokborok basa o sahitya bijab swinai wngkha Kumud Kundu Choudhury number 11 hayungni kok bosongo kwbang kok boro tong Sino-Tibetan kok bosongo hayungni kok kwbang tongo number 12 Dimasa kok bo hasteo sajak Dimasa kok ka Assam o sajago 13 number Bodo kok sanai dofa bo hasteo tong kenkhe Assam o eba Bodoland o tongo borongkha Bodo kok sao number 14
Kokborok kogrubayo puila suimung rwnai sabo. Kokborok kogrubayo eba kokborok literature o puila suimung tubunai wngkha Dolot Ahmed. Number 15 Dolot Ahmed ni o koglop Tripura bubagrarokno borom yafarjak. Dolot Ahmed ni bo koglop Tripura bubagrarokno borom yafarjak. Khatungsano koglobo Dolot Ahmed ni o koglobo Tripura ni bubagrarokno bo borom yafarmani phunukha. Number 16 Tripura Kothamala bijab sinai sabo. Tripura Kothamala bijab sinai wngkha Radha Mohan Thakur. Number 17 Bolong koglop sinai sabo. Bolong koglop sinai wngkha Dolot Ahmed. Dolot Ahmed bolong koglop siyo tei o bolong wngkha kokborok ni puila koglop. Number 18 Hati koglop sinai sabo o bahaino Dolot Ahmed. Number 19 Khatungsano koglop sinai sabo. Khatungsano koglop sinai wngkha Dolot Ahmed. Number 20 Kokborok sanai kaisar ni bising khopjaiya bo dofa Kaipeng. Kaipeng wngkha kokborok sanai kaisar ni bisingo khopjaiya. Number 21 Kirat Jonokriti. Kirat Jonokriti bijab sinai sabo abo wngkha Suniti Kumar Chatterjee. Suniti Kumar Chatterjee wngkha o bijab no swinai. Next 22 tongo Kokborok Basao Sahityer Kroma Bikas bijab sinai sabo. O bijab no swinai wngkha Noresh Chandra Debbarma. 23 Kokborok kogrubai bijab sabo swi. Kokborok kogrubai bijab sinai wngkha Noresh Chandra Debbarma. 24 Kokborok ni kogrok kisa bijab sinai sabo. Kokborok ni kogrok kisa boi sinai sabo wngkha khe Dr. Nitai Acharya. Bo bisio swi 1996 bisio. Next 25 Ramayan Kochokjak bijab bo bisio karijak. Ramayan Kochokjak bijab bo bisio karijak wngkha 1962 bisio o bijab karijago. 26 number Kok Surungma Baksa by Bagnai karinai sabo. Kok Surungma Baksa tei Bagnai bijab karinai wngkha Ojit Bondhu Deborma. 27 Simalung Sakao Holongni Khum bijab sinai sabo. Simalung Sakao Holongni Khum bijab sinai wngkha Nanda Kumar Debbarma. 28 Hapingai Ringo Chibuksa Ringo sinai sabo. Hapingai Ringo Chibuksa Ringo koglop sinai wngkha Chandrakanta Murasing. 29 Kokborok koglop bwchab komthainai sabo. Kokborok koglop bwchab o bijab no komthainai wngkha Noresh Chandra Debbarma. Number 30 Kolomtui Kisi Mwkhang koglop sinai sabo. Kolomtui Kisi Mwkhang koglop sinai wngkha Chandrakanta Murasing. Number 31 Bolong kwkrang Phehelka Bwkrang bo bisio karijak. O koglop karijak pha 1987 bisio koglop karijakha. 32 Bedek Deksani Khum bijab sinai sabo tei bo bisio. Bedek Deksani Khum bijab sinai wngkha Nitai Acharya. Dr. Nitai Acharya wngna bo 1995. 33 Koktang koglop bwtang sinai sabo. Koktang koglop bwtang sinai wngkha Santimoy Chakraborty 1983 bisio. Holong Koksao bolong bisingo koglop bijab sinai sabo. Holong Koksao bolong bisingo koglop bijab sinai wngkha Chandrakanta Murasing 1995 bisio. Koktang bwtang sabo swi. Koktang bwtang sinai wngkha Shyamlal Debbarma. 36 Chethuang Kothomayung sabo swi. Chethuang Kothomayung sinai wngkha Sudanya Debbarma. Abni agulo 37 Chethuang Kothomayung puila boro sapogwi karijak.
Jethuang kothomang puila sabogi karijak ketal kothoma kogrubai blaio. 38 hasuk khuriyo kothomayung sabosui tei bo bisio karijak. Hasuk khuriyo kothomayung eba novel o bijab sinengkha Sudanya Deborma 1987 bisio. 39 tongthai naitugui kothomayung sabosui Shamlal Deborma. Langmani rukungo kothomayung sabosui Sunil Deborma. 41 1980 1980 kothomayung sabosui o kothomayung sinengkha Bijoy Deborma. 42 Lokhopoti kothomayung sinai sabo tei bo bisio. Lokhopoti kothomayung sinengkha Shefali Deborma. Oboni year oro sijaglia mention khaijaglia. 43 Bengsenal thungnuk eba natok sinai sabo. Bengsenal thungnuk sinengkha Shamlal Deborma. 44 Lamani homsang thungnuk sinai sabo. Lamani homsang natok sinengkha Olindralal Tripura. 45 Urikhung Motaini kothoma thungnuk sinai sabo Sukumar Deborma. Next 46 o tongo Dongur kogrubai blai komthengning sabo Nogendra Jomatia 1979 bisio. Jora kogrubai blai karinai sabo tei bo bisio Sunil Deborma 1983 bisio. Hasukni khorang kogrubai blai sabo karikha Chandrakanta Mura Singh 1985 bisio. Jethuang kogrubai blai karinai sabo tei bo bisio Wongkha Vikas Rai Deborma 1986 bisio o kogrubai blai karijago. Tripura Songhoti Koktuma blai karinai sabo. Tripura Songhoti Koktuma blai means newspaper karinai wngkha Ajit Bandhu Deborma. Chiniha Koktuma blai karinai sabo. Chiniha newspaper ba potrika karinai wngkha Prabhat Rai. Number 52 Kokma Kalai. Kokma Kalai bijab karinai sabo Daulat Ahmed. 53 Koktangkului bijab karinai sabo tei bo bisio. Koktangkului bijab karikha Bongsi Thakur 1948 bisio. Tripur Basa Bidan bijab sinai sabo tei bo bisio. Wongkha Radha Mohan Thakur 1917 1917 bisio o bijab karijago. Tripur Kothamala bijab sinai sabo Ambahaino Radha Mohan Thakur 1919 bisio 1919. ODBL bijab sinai sabo Abangkha Suniti Kumar Chatterjee. 57 Nobar Domsani kothoma thungnuk sinai sabo Narendra Deborma 1983 bisio. 58 Siarini Pantui thungnuk sinai sabo Narendra Deborma. 59 Thaplani Sidur thungnuk sinai sabo Narendra Deborma 1984 bisio. Number 60 Paithakni Koktun thungnuk sinai sabo Narendra Deborma bo 1985 bisio. 61 Munakni Jati thungnuk sinai sabo Narendra Deborma 1988 bisio. 62 Jethuang thungnuk sinai sabo Ruhi Deborma. Holong